An Dúirdín is Sweet City West san Óstán Chéine, le linn Oireachtas na Samhna. Saoilí a chlór camóra 100 bliain agus muid a teachta dro fa séideag. Ócáid splódrach a bathe. Dar nói, bíonn buzz agus atmosfér ionach i gcónaí le bra le linn an Oireachtas. Ach chuir cuairt an hísigh agus an aire Gaeltachta Joe McHugh go mór leis an ócáid. Dar nói, leabhar an bhirt bolatóirí ag an seola. Nús ar an gcaint agus na jócanna, arúna go leor don éile, bhí damhsa agus aráneacht ar an tanos, bhiliocht agus thainn an banna ceall clúteach, seo linn, más gan Airán, idir óróis na bhathúáile agus Airán nua chumtha. I ndiaidh na planana bheith roinnta linn, maidir le céir a bhééis ag siúil don néideag séideag, in airneall na Gaeilge, bhí deise goine in OTV, leabhart leis an Taoiseach faoin Gaeilge. No, agus is siúil mhéin bhfuil an chealúr a bheits ag tachtar cid bhí nada tá an speisialta, tá ionintach leathan, mar cead agus indeed dúgus a chuladanna bheith páirteach an de Haigh Éigean. Má bhíon Gaeilge acu, muna bhíon Gaeilge acu, mar bhíon siad an seán ó thairá, tá clár ionintach láide le céimá, agus tagann sé sin an na díospóireachtaí is na cainteaní a bhí ar siúil háit fut na tAire le múinte na tAire, leis na cóla áitiú le daoine na háite, céad ba bhíon lá eicáil, cén sort cealúra ar bhíon lá eicáil, agus sin an chlárúta sa tal céimach agus tá John agus an furan atá sin, béis siad ionintach bródú agus báúil aber lo chuna sin a chuir gríoch.